osajadava tukupasidani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 17 April 2025. Takhalani popo ndipo tamvetserani mwachidwi. Bedisi mwana woopsa kwambiri amene ndimangoyima pa chilungamo ndipo lero ndiye ndiswa usakhala masewera nditumbula lero ndiye ndigaya chifukwa ine zimandipweteka ndikamaona ziko ili la Malawi likupitirirabe kukumana ndi mavuto chifukwa cha anthu akuba. Ndipo ndafuna ndikuuze na Malawi dzulo ndinangoyamba nkhani imene ya anthu okuba amene akudiriza ziko lino. Andale amaoneka avalavala masuti anthu okuba amene wawa, ndipo awa amene amaba mwina ngati mawiri bala akuba zinthu zina zazing'ono amene wawa si okuba yayi. Anthu amene anthu osowa amene amangofuna apezeke nakaje kuti akagule ufa, koma mbava zeni zili mboma. Ndipo akanakhala kuti tili ndiye CB yamphamvu yomanga anthu eni okuba monga amene amanenera Malemu Chilima kunena kuti kumaula, kuchichiri, kuzomba kuzakhala eni okuba nkhuku azatuluka m'Malawi muno zinthu zili bwino. Koma anthu amene amayikirana kumbuyo ndipo anthu andale wande anthu oyipa kwambiri amene akulipangisa ziko limeneli la Malawi, ziko limene Mulungu analidalisa ndi china chilichonse, koma likupitirirabe kusaukirabe, likupitirirabe kumapempha chifukwa cha anthu andale. So dzulo tinayiyamba nkhani imeneyi ya anthu andale amene akumafuna kumapeza ma contract kudzera kumphamvu. Basi ati chifukwa choti iwo ali mboma basi azivutisa anzawo ndi awo akumapempha kunena kuti azipanga ma business okhaokha kumulanje uku ku JSEED program. Ndiye leronso tikupitirira ndi program imene ya anthu okuba chifukwa ngati kuli anthu amene aso akudirizanso boma ili komanso makampani osiyana ndiye ndi ma procurement officers. Ma procurement officers ndi anthu ena mwa iwo amene ali pa ndandanda wa anthu okuba amene amapangana ndi anthu a business, amene amapangana limodzi ndi mabwana awo ndikumatenga ma 10%. Ndizomvesatu chisoni kunena kuti kuli anthu amene amakhala ndi mtima ofuna kuyamba ma business ndipo anachita register, ali ndi ma license, ali ndi ma certificate, koma ndikukuuzani ena mwina athapo zaka 10 pakanaso kungonyanyala kuti ndingosiya chifukwa chonena kuti every time umene amaamba iwo kuchita apply akaona kuti kwabwera contract, kwabwera business mu news, olo achite apply motani samatengedwa. Kuli eni yake nkhalakale zimene zimati akangoona kuti kwabwera contract, kwapena kwabwera china chilichonse chokhuzana ndi business, amene onde amene amapasidwa. Iwe amene ulibe zina, amene ulibe ma connection ndi andale, palibe chako chimene chingayende. Komanso amene ulibe ma connection ndi wa procurement ni mabwana, palibe chimene chingayende. Kulitu ma 10% amene amaperekedwa, ndipo nthawi zina contract imakhoza kukhala yoperekedwa ndi ma conditions. Aku procurement omwewo, mabwana omwewo amamuimbira munthu kumuuza kuti ulembemo mwako mo ulembemo zakuti kapena ngati munthu jawalemba kale iye ujama akachitenga ndikuchiona ndikumuimbira iwe wala kwisatu pakuti suna ike muchakuti uike muchakuti kumuuzira munthu ujama eso. Tathamangani abale muende mupite makampani osiyana zipatala zosiyana mukapeza kuti nkhalidwe umene ulimo maka ku Kamuzu Central Hospital kuli a procurement okuba kopya mabwana akumene okuba amene akumagwirizana ndi kampani ina yake imozi 10 years itu imangochita yomweyo kumangogwira ntchito yokhayo kumachita procure zinthu kumakachita supply zinthu ku Kamuzu Central Hospital company imozi. Yet mukayangana ndandanda wa ma vendors
kuli makampani osiyana ndipo kampani ya nzeru procurement officers anzeru amanena kuti amene mwapanga ujeni supply niyo zinthu mwina kwa mezi imeneyi tiyapaseso anzanu tiyeseso anzanu ndiye kuti in so doing ndiye kuti tikuthandiza each and every individual. Komanso pakati apo kunali magawo kunena kuti achigawo chapakati amene ndi ya business azipanga supply ku chigawo chapakati, achigawo chakumwera azipanga amene amakhalaso kumeneko azipanga supply business kumeneko, chigawo chakumpoto eastern region choncho. Koma pakali panopa munthu akuchokera kunsanje ndikukapereka zinthu kuchitipa, akuchokera kunzuzu kukapereka zinthu kumangochi, akuchokera kumangochi kukapereka zinthu kumwanza chifukwa cha corruption. Andi ini madabwa kunena kuti why kumalawi kunoko tinakhazikisa bungwe limene la ACB ndithu kukamuzu Central Hospital ndiye kumeneko ndiye kuli chisimo kuli khalidwe loyipa kwambiri anthu aku procurement amene akupanga madiru ndi kampani imodzi imene siti kufuna kuiulula panopa koma zina lake ndili nalo. Kampani imene indi imene ikupanga madiru ndi anthu aku procurement kukamuzu Central Hospital okha kumangopanga yemweyo olo munthu utachita apply motani utachita qualify china chilichonse siumatengedwa chifukwa chani. 1 kuli 10% amene akulu mabwana akumajera ma department osiyana makampani osiyana. It's not only Kamuzu Central Hospital but we have other institutions amene so akupanga khalidwe limene lili. Mukapita ku Eskom mupite ku Eskom mukaone mmene kulili khalidwe lache la ku Eskom. Andale alowa ku Eskom kumagula zinthu ndikumalipidwa asanachite supply zinthu zija. Kulidi kumeneko mapolo, kulidi kumeneko zokhuzana ndi zamagesi zosiyana anthu amachita kupasidwa macheke onenepa, macheke aphamwamwa koma ntchito sanagwire. Zamarepu muone ndipo kumalawi kuno ndikophweka koopsa ziko lomvesa chisoni kwaona anthu amene akubawo ndi amene akumangidwa osiyana. Amene akumangidwa ndi anthu amene mwina angosowesa mwina njinga kamanso mwinaso njinga yonamiziridwa. Inutu munati mpite m'maprison mukamve milandu ya anthu amene ali m'maprison mukamve zifukwa zimene amangiridwa iniyo kumatuluka nsonzi. Anthu ambiri amene ali mundende ndi anthu osalakwa ena kungona miziridwa ngati nkulu wina wake waku 49 kulilongwe uko chakwa senti uko anapezeka kuti anali gulu la anthu awa amalondera usikuwa awa amaena kuti ainkata awawa amapangisa kuti makomo mukapena madera muzikhala chitetezo. Basi kungogwidwa tu ndi apolisi nkhani yake ati Wilibala ochulidwa umwana kumutchula iyeyo kuti ati waba katundu wa 60,000 tikunena pano wachajidwa 7 years. Kuma anthu eti wokuba yeni akuyenda mtaunimu amene abandalama za boma amene akudiriza ziko lino akumaenda scot free ndi ziko lomvesa chisoni. Nkhani yanga yachiwiri ndikuyenera kuti ndikhale limodzi ndi anthu achitetezo. Tikati anthu achitetezo tikunena akwame ngakhale analanda anthu malo ku Kasasire uku ku Nkatabe. Koma ndikufuna ndinene chilungamo kunena kuti ngati ku Malawi kuno kuli anthu ena amene akuzunzika ndi men in uniform. Tikati men in uniform sikunena ame apolisi aprison. Makamaka prisoniwa ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndipo ku ameso ndikuli anthu omvesa chisoni kwambiri. Ku polisi kumene kundiye nyanyi anthu amene amalandira salary yonyenyeka, salary zonyenyeka. Kumuona wa polisi akuperekeza president ali pansewu mvula ikuvumba.
mvula ikuvumba tumonga mene zikuchitikira ngati ku Blantyre pa ujeni pa game paja awasite amene akumatolera tima toll fees ta parking fees alibe olo nyumba. Mvula ikamavumba amakhala mpaja nsikana ndikumatolera ndalama alibe manyazi a Blantyre City kunena kuti mwina angomanga kena kache kuti munthu uja azikhalamo nthawi ya mvula azitolera ndikumasegulira anthu. So ngati kuli anthu ena amene akuzunzika kuopsa muno Malawi ndiye ndi a Malawi Army, a polisi komanso awa a prison kuyang'ana masalale yawo eniyo mukhoza kumalira. Anthu amene ajawo akuzunzika koopsa ntchito imene jakungogwirira kuti nangati panga bwanji ndipaja mmamva inu kuti wa polisi wina waziombera, wa ame wina waziombera, wa prison wina waziombera chifukwa kumene kuja ndiye kuli makatapiratu. Anthu akuzunzika koopsa kumene kujago kaye pakali panopa mabwana alowa chiwewe akangomuona munthu kuti wapita ku private duty ndalama yache akumagawana hafu ndi bwanawo. Tikunena atu awa ame a polisi awa prison up to now even oro ameki ajawo sana pase ndalama zawo ku Lilongwe Central Region anabero zona kumene koko kumekiko mukulephera kuwapasa anthu ndalama zawo pakana lero kuchokera phase 1 phase 2 pakana phase 3 simunapase. So lero ndikufuna ndikhale nawo limodzi ndiamvere chisoni anthu amene wawa ndi alankhulire anthu akuame awa akukwezedwa ma promotion kupanga ma promotion a deal. Ndipo tu Malawi ametu inali kaletu inali institution ya discipline. Lero mukamamvesera kumene kumuona kuti kuli ma promotion angopasana pa chibale okhaokha ma promotion. Mpolisimu muli ma promotion apasana okhaokha. Ku prison kundiye kumene kokumaka ngati khandi kuchimbuzi anthu aje uniform yawo yokupsya ngati iyo alibe china chilichonse ngati ali ndi chinthu chabwino chimene chimaoneka ndi anthu ako prison ndi futitu kapena pistolotu kuma kuwang'ana amene kana sankha uniform imeja ndi ndani yokupsya olo sapato zawo zosakongola ngati izo aku prison ndiye uyang'ane zinthu zo munthuyo akhaleso kuti ndiwosaoneka bwino akhale kuti alibeso china chilichonse ndi mavuto okhaokhatu. So ku ame kuli mavuto ku ame. Tikunena panopa ati anthu akudandaula za ma promotion kuti sana angosankhana okhaokha pa chibale ndi apaso kwabweraso inato kungolandira mafoni kunena kuti aliyense pakale pano apereke size ya tracksuit amekondwerani ali commandate vala ma tracksuit atapereka aliyense size yaje angona kwabweraso mafoni so kunena kuti tathokoza kwambiri kuti aliyense wapereka size yake kuchokera khandi kumoyale khandi ku Kamuzu Barracks tathokoza khandi kuzomba aliyense wapereka size ya tracksuit yaje tafuna tikuuze ni kuti aliyense timudula 150,000 kuti alipire tracksuit imene zona boma laja kwera limenelo. Muntu sana konzekere budget ina iliyonse yogula tracksuit andi zovala za kumene kuja zambiri zimayenera kuti ziperekedwe ndi aboma ziperekedwe ndi boma. Lero akutenga 150,000 muntu amene ali ndi salary yonyenyeka kale ati amudule 150,000 ya tracksuit. Ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni. Amene akunjoya kunoko ndi andale amene akunjoya akumaba ndalama zaphamwamwa kumangunjika mmakomomu koma ayi ndithu osamangidwa iyayi. So ame akudandaula ndipo ambiri akundiimbira mafoni kudandaula kunena kuti ife sitikuziwa kuti chinatiloza ndi chani kuti tikalowe kumene kuku andi mukayang'ana mene akulandirira ndalama ame maiko osiyana
mu Africa momuno, even ku Zambia, ku Mozambique, ku South Africa, kunoko ame yathu ndiyomvesa chisoni. Polisi yathu amachita anthu kumaoneka osiririka a polisi akukongola kaye azimayi atavala zovala zabwino, koma ayi olo magalimoto amene magalimoto manyaka okhaokha ndiye ukakhaso kuti mwina wafusa zimenezo ndipaja umatumizidwa iwe ku Malakatu, ndipaja umatumizidwa iwe ku Chizumulu Island, kaye ukhale kuti siwe wantundu wawo padakali panopa malinga ndi kusankhana mitundu kwakulaku uziwe kuti iwe ndi shauli yako. So utenga umene ukupita kuja kumachedwa kwa wamkulu wa ame ndionena kuti anyamata ako akudandaula kwambiri, akukudandaula khaza zimene ukuwapanga, akudandaula kunena kuti kuliso pano segregation, kusankhana maudindo osiyana anthu okuti sondosa phunzira ana okuti angobwera kumene koma mukwachita promote kuti amene apasidwa ma promotion yoto ndi ana amabwana tu komanso okuti sana athe chaka, koma amene akhala kuchita save muwame momo kwa nthawi yayitali pakana lero lisanapangidwe. Khani yomvesa chisoni ina ndi ya ku Queens ku 6A kanga 6A pakale panopa ma patient ambiri auzidwa kuti azipita mmakwawo azabwereso Easter ikata. Koma iri zikwiri ine sinambe namvapo kuti chipatala chimakhala holiday, koma boma ili lachakwera mapatient akuuzidwa kuti azipita kwawo azabwere Easter ikatha. Munthu kuti ali admitted kuchipatala ndi zulo kunali round anayendera zulo mabwana. Kodi andudu akuzunzika nukumahawi kulotu chipatala cha Kwizi cha madokota auza mapatient kuti akuti werukani muzipita. Ine likalazuka zilikana madira kulo makulu aladira kwira munthu osauka alibe ndalama zote kagulire makwala kuchipatala ndiye mukumuuza kuti azipita kwawo azabwere Easter ikatha. Ayi Mulungu akuyendere mwabaderadera. Azanga tatavangalimuzaone kumahayi kuno. Nikolindo the DC mwana upya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village kwa Kenneth Kavumbwe, box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa. Kudalu yankula kwa Abon Kalindo lero lino kwa 7